Kung may tensyon sa Senado, may tensyon man nga natabo sa Kamara kung sa diin involved sa gihapon ang isyu na tuhoy sa China. Sa among nga hitabo nagtaas ng tingog ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez. Kaginakusaran si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan nga nagadampig ini sa China. Natabo ini matapos ang privilege speech ni Libanan nga nagapanawagan nga dapat maghagan-hagan o kung dapat suno sa iya may disiplina ang mga opisyal sang gobyerno kung magsabat sa mga sensitibo nga foreign policy lakip na sa issue sa West Philippine Sea. Wala sinigin mensionar si Philippine Coast Guard PCG spokesperson Jay Tariela sa amo nga speech apang sang ulihi ginkumpirma sini sanggin pamangkot siya nga si Tariela gidman ang iya nga buot silingon. Kasunod sang speech, nagtindog si Rodriguez kag nagsiling nga nainsulto siya na may miyembro ang Kongreso nga nagatindog pabor sa China. Nagpahayag si Rodriguez nga ginahimo lamang ni Tariela ang iya obligasyon bilang tagpamaba sang Coast Guard kag ginahimo niya ini bangod sa mga pagpangatake sang China. Ginduso man ni Rodriguez nga bawion ni Libanan ang iya nga speech bangod kun indi maga-file siya sang ethics complaint. I am insulted that a member of this Congress will stand up in favor of China. Madam Speaker, Jay Tariela is doing his job as spokesman of the Philippine Coast Guard because the very reason why this spokesman has to move and act is because China has been violating the sovereign rights of the Filipino people, the Republic of the Philippines. So therefore, where are we for? For whom are we for? I'd like to ask the Honorable Minority Leader, because I am really, at this point, I cannot understand why we are protecting China. I cannot accept this as a Filipino. Patriotism includes hitting China because they're the ones hitting us. We have to protect ourselves in defense of our country. Article 1 of the Constitution, Madam Speaker, is on national territory. I hope the Minority Leader recants his speech. Because if not, then Madam Chair, he has therefore failed in his duty and his oath to this Congress, the representatives of the people. And so I hope the Minority Leader withdraws his statement. Otherwise, I will be the one to make sure that there will be an ethics probe on this. A congressman taking up the cudgels of our aggressor in the West Philippine Sea. Si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez. Hindi naman magpasugot si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan nga i-withdraw sini ang iyang speech bangod suno sa iya. Personal niya ini nga pananawan. Ginklaro lang sini nga luyag lang niya nga mangin profesional ang mga opisyal sang pungsod. Kung pataas-taas lang sang tingog suno kay Libanan, mas dako ang iya tingog kay Rodriguez. Apang hindi dapat magsinggit, apisar akig, agod nga ipakita ang pagka-profesional. Diri na, kagin suspend ang sesyon sa Kamara. I am not defending China, Madam Speaker. As I said in my speech, what I am saying is that we have to act with professionalism, discipline, and manage our international relations properly, Madam Speaker. Ako po ay nire-request na mag-withdraw ng aking privilege speech. Hindi ko po i-withdraw po yan. Ito po ay aking personal na paniniwala sa mga nangyayari. Yun po ang pakiusap ko palagi sa minority. Kahit nagagalit po kayo, kahit anong sentimento nyo, iklaro nyo with professionalism ang sinasabi nyo para marinig tayo. Dahil pag sumisigaw tayo palagi, hindi po tayo maririnig. Madam Speaker, palagay ko, ang boses ko ay mas malaki sa boses ng gentleman from Cagayan de Oro. Session suspended. Pero nagsasalita po ng mahinahon po dito.